Pajan phon tadi dia ni? Buka, pajan phon? Biasa nyang kayém peutimang aneuk kon ureueng inong. Nyang tanyong bak ureueng inong, "Pajan phon tadi aneuk?" Watèe ka rayeuk. "Teungku Adun, pajan phon?" Watèe ka tasunat. Cak phon tadidik aneuk, di saat aneuk mantong lam rahim, kau ma. Inan phon tadidik, jaga makanan beugöt, demu, drum, raba, ata-ata goe. Óh lheueh nyan teuma lom, na peureulèe aneuk beugöt akhlak. Beulisek, beuceureudik, beucarông, beutaat, beusaleh, na peureulèe. Di saat droeneuh hamil hai ka, beukayém neubaca surat Ar-Rahman, nyoe neuku bak pucai jan. Nyan aneuk beugöt akhlak, itu penting. Na peureulèe aneuk meuneuk beucantik, na peureulèe. Ada resepnya. Toh teuma neuku, di saat droeneuh hamil, beukayém neubaca surat Yusuf. Nyang meugeunèe baca. Man droeneuh, lôn tuan, lôn tuan dong bak ceureumen, lôn tuan dong wajah lôn tuan, tinggai laju keu mak lôn tuan. Sang mak lôn tuan hantom geubaca surat Yusuf watèe hamil keu lôn tuan. Alai tabbat yada geubaca tadi. Meunyoe surah ilmu biologi, ureueng inong hamil nyan na saboh peungaroh nyang disebut deungon peungaroh insting. Nyang keujeuet amanah nèk jameun, mayeuek jameun nyak, meunyoe teungoh hamil bèk sagai-sagai ka baju bulan deungon cumèh. Pakon nèk, pakon mayeuek? Cumèh teunyang. Kemungkinan besar turun. Oke, kisah nyata terjadi di nanggroe Amerika, mak gong ayah. Mungkin saja ureueng droeneuh gohlom leupah lom u Amerika, lôn tuan mudah-mudahan hana meupat cit lom. Lakau kulét putéh beureubot perak, peurumoh lagèe nyan cit sepasang suami isteri. Ketika peurumoh hamil, lakoe keunong tugaih u nanggroe negro menghadapi ureueng-ureueng itam. Ureueng-ureueng itam biasa beureuguih that-that ureueng negro nyan. Lalu ketika lakoe ka keunong tugaih keudeh, peurumoh nyang teungoh hamil nyoe, ingat geusabe keu ureueng-ureueng itam, bahkan geutakot ipoh lakoe. Pat gara-gara teuingat geusabe keu ureueng-ureueng itam, ban lahé aneuk itam ban saboh. Ban bantu woe lakoe ka karu. Ban geubuka jak tumpée lakoe, ban geukalon aneuk ka lagèe hu. Teukeujot lakoe. Geutunyok mata peurumoh geuh, "Mami! Pokoknya mami berani melakukan perbuatan serong dengan musuhku, ya? Tapi, nggak pernah papi bisa melakukan perbuatan serong dengan musuh papi. Kalau kamu tidak pernah melakukan perbuatan serong dengan musuhku, pane cit beulangöng nyoe nyoe pat." Meugeuteunak-teunak di peurumoh. Hai geudeungoe lé peurumoh geuteunak-teunak, lakoe geuseuôt lé peurumoh, "Papi, janganlah papi berternak saya." Hai hana geubi teunak lé. Trok hakim sidang hana putôh. Trok dokto geukalon darah beutôi aneuk lakoe nyang kulét putéh. Pakon cit aneuk itam? Rupanya di saat hamil, pat teuingat geusabe keu ureueng kulét itam. Ban lahé aneuk itam ban saboh. Nyang keujeuet droe cuka di saat teungoh hamil bèk lalè ngon filem sinetron. Jiturot akai lagèe akai filem sinetron nyan. Iban cit beulalè jak bak beuet, beulalè wirid, beulalè baca Quran. Nyoe na dakwah geujak geudeungoe mangat jiturot lé aneuk. Tapi malam nyoe lôn tuan dari tuan lakèe meu'ah. Kadang na nyang antara kak lôn tuan, cupo lôn tuan nyang teungoh hamil. Rot geudeungoe dakwah lôn malam nyoe, teuingat keu lôn, teubayang keu wajah lôn, lahé di aneuk, hi deungon lôn, nyan bèk diateuh pulèe nyan. Nyan keuh pengaruh insting. Aneuk ka goe buka. Meunyoe tatu'oh bak adat laku, ôn leubue jeuet keu asoe kaya. Meunyoe han tatu'oh bak adat laku, adat aneuk teungku jeuet keu. Iji jak deungoe dakwah, jih na deungoe hamil lé nyan. Tapi tinggai keu lôn, lahé aneuk beuhi keu lôn. Aneuk neujaga beugöt keu mak beuh, na deungoe. Bèk teumpat aneuk mabök keunong ganja. Ulèe bansa Aceh, ulèe nyang carông, jithèe lé donya, ék geugok-gok donya, contoh lagèe wali nanggroe. Sidroe wali nanggroe ék geugok-gok donya. Nyan peugah, hebat ureueng Aceh nyoe ka leupah luwa, talo ulèe ureueng laén. Nyang keujeuet untuk panco sarah, untuk panco ulèe nyang geuganja. Nyan ilèe, karena pakon? Ureueng nyang tiep ganja, dalam ganja nyan na meungandung THC, nyang arti jih tetrahydrocannabinol. Efek daripada THC nyan menimbulkan halusinasi, bisikan-bisikan halus, mengubah pandangan, mengubah pendengaran, mengubah perasaan. Nyang keujeuet ureueng mabök, ureueng tuha nyang ka na umu, nèk nyang ka na umu 85, sang-sang bak mata glah 2 SMP. Nyan beutôi. Jalan teupat, sang-sang cikok, jalan tarék, sang-sang tinggai. Nyan contoh barang. THC ataupun tetrahydrocannabinol nyan, ijih diserang utak sensorik, utak na dua boh. Saboh utak rayeuk dikeue, saboh tu utak ubit. Utak ubit nyang cukup rayeuk fungsi, yang disebut dengan utak sensorik, yang tukang terjemah segala-galanya. Utak nyan phon diserang lé nikotin ganja, maka hana beureh lé ulée manusia. Nyoe ka keunong ganja, ka tuwoe muwoe, keunong ganja minder, keunong ganja bagah keupeh peurasaan, keunong ganja rasa ubit diri, keunong ganja hana lé keuteunangan, peureulée beuteunang siat beuseunang, bak tumpang lom ngon ganja. Ka keuseulamanya ngon ganja. Efek kon ureuëng pin mantong keunong trok bak aneuëk, peue meudaleh ngon aneuëk teungku? Meunoe meudaleh jih. Ureuëng agam nyang ka na tetrahydrocannabinol lam tuboh bunoe, ataupun nikotin meunyoe lam rukok, nikotin ganja nyan, nyan lam tuboh nyan ka terkontaminasi deungon darah, diproses jeuet keu zat-zat makanan lam tuboh, diproses sampoe jeuet keu mani meunyoe ureuëng agam. Sebab ureuëng agam produksi, umu 100 thon jeuet, meunyoe meurumpok dara barô nyang mantong aktif, na aneuëk. Anggap lagée ureuëng inong, ureuëng inong sel telur jih ka meukadar neubri Allah Taala. Jadi ureuëng agam produksi kuota nyang geupajoh teusimpan. Jeuet keu sperma meunyoe bahasa biologi, jeuet keu mani meunyoe bahasa kitab. Nyan mani meunyoe ka terkontaminasi deungon nikotin ganja bunoe, jeuet keu aneuëk. Oh, lahé aneuëk singoh jeuet keu saboh peunyakét, yaitu nyang disebut deungon leukemia. Aneuëk gob gagah-gagah, aneuëk geutanyoe meutètè-meutètè ateueh tika, dari sejak phon lahé sampoe tuha han jeuet keu aneuëk. Soe nyang meuculok mata? Soe? Geutanyoe nyang meuculok. Oh, nyan efek daripada ganja le tuan kalon nyang ulak darah tewas. Efek daripada ganja lom, le nyang meunyoe ureuëng agam han sanggob singoh geubri nafakah baten keu peurumoh. Nyan nyang rayeuk lom masalah. Karena apa? Maaf cakap kaum mak. Kadang-kadang lôn peugah haba karôh menyinggung ilmu kesehatan peureulée jih. Meunyoe geutanyoe han sanggob tabri nafakah baten, nyan seubeutôi jih kon nyan nyang rusak, tapi utak nyang rusak. Utak nyang rusak. Maka han sanggob lé dipeurintah si Mak Akub untuk teguh pendirian. Nyang pih habéh tasurah deungoe lé aneuk miet. Sehingga ureuëng nyang teuga ganja le keujadian han sanggob memberikan nafakah batin. Neutueng teuma droe juga nyoe dalam ni teupeu-teupeu linto han sanggob geubri nafakah. Neutueng? Nyoe kon jendela nyoe peusoe keuluwa. Nyan kon. Jadi meunyoe meunan ureuëng nyang piep ganja hancur lahir batin hancur. Aneuk-aneuk rusak. Tinggai lahé aneuk. Raya mata diblah, ubit diblah. Na nyang watée lahé aneuk hana timoh kulét pruet. Pakon? Sel pembuluh saraf, sel nyan maté bak teuntang kulét pruet, sehingga hana udeb, bah udeb, begitu masa lahé ka trok, kulét pruet hana habéh teutôp. U luwa pruet aneuk, bahkan inoe teungoh teujadi. Rupanya nyan keuh nyan penyebab pembuluh saraf dihamong, dipajoh lé nikotin ganja. Masa Rasulullah neukalon timoh sibak bak kayée, hasil daripada keubeuet ié Iblih. Rasulullah berkata bak sahabat, "Nyoe ié Iblih ka timoh cit takalon." Singoh nyang pajoh ata nyoe dipajoh lé manusia, beuh, tapi nyang pajoh ata nyoe kon umat lôn, kheun Nabi. Jadi, menurut pendapat lôn tuan ileumèe nyang tu'éh that, ganja hareuem, titik, hana lé koma-koma. Maka lipat efek keu kita kali. Trok bak aneuk cucoe, phak duya. Di ureueng, hai, meuriri manok, karom boh kleueng. Meuriri ureueng, karom boh manok. Nyan meunan. Nyang beutôi kiban? Balah guna, karom boh manok. Peureulèe aneuk beujibalah guna, berikan jajan iman kepada mereka. Maté geutanyoe, jipeutuléh bak droe teuh, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah," ngon ie putéh. Walaupun hana tabaca Allah Maha Melihat, jituléh lom bak dada, "Syahatil wujuhu, ma'natil wujuhu lil hayyil qayyumi." Apabila jituléh kalimat nyan bak dada manyét, droe teuh, ureueng chik, nyan ureueng chik nyan bebas daripada siksa kubu hingga trok uroe kiamat. Nyang keujeuet bèk neujaweueb peue aneuk-aneuk. Mangat jih peutungoe, peukheun mangat na seudamah tungoe ngon teuk droe neutengok. Nyang keujeuet lakoe beujaga, leubeh-leubeh lom buleuen puasa, beugöt geupeutimang kareuna le pahala. Meunyoe lakoe hawa geuba rurot peugét-peugét, hanjeuet bunoe bak gob, bèk gob ba rurot ngon teupeu meureukat, droen teukat ngon teupeu meureubi. Ka lagèe aneuk gandong pih. Dimang seupôt lakoe neugeubuka puasa ngon ba rurot droe neupeugét, han geupajoh hana mangat. Geupajoh, sare lakoe payah ôk kamoe rumoh sakét. Ban geurongseng di dokto, geukalon bak takue lagèe aneuk musabah ka meuatô ba rurot hana peucaya lé. Hék diji. Hék ka peutimang. Hawa geulugoe sigoe-goe, musém seumeukoe, musém seumula. Óh geupeugét lugoe lé inong kreueh, óh tapé labang cikoe laba-laba, óh tageulawa asèe ngon lugoe droen peugét, ukuran óh keunong asèe jiplueng hase ikoh péng bola. Peurunoe birok peugét hai. Na deungoe? Ha? Meunyoe seumpat sakét até lakoe, ureueng inong han tamong syeuruga. Na deungoe? Ureueng agam lagèe nyan cit, bèk mangat-mangat mantong meuinong. Ureueng inong nyang ureueng agam nyang peusakét até ureueng inong, hana jadèh tamong syeuruga ureueng agam nyan. Beulam Ka'bah nyang seumayang. Pahala nyang paleng meuhai bak Allah Taala bagi ureueng agam, juga nyang peurtama pahala peukara seumayang, nyang keudua pahala gèt bagi sidroe rumoh. Nyang keujeuet, ureueng agam Peurasaan bak lôn yue keu peurumoh. Leubeh-leubeh lom insan ureueng inong deungon hamil, ureueng inong deungon hamil rijang u. Nyang ka gawa. Nyan peusahé malam nyan mang deungoe lé ureueng agam. Ureueng inong deungon hamil keunyoe rijang u. Beu salah peugah haba keunyoe bubu hana pajoh lé. Nyan bukan. Nyan. Beu leupah tu, bubu hana pajoh lé. Likot droe. Likot droe nyan, beutôi-beutôi beutôi. Penempatan lampu. Ureueng agam bèk kritik ngon ureueng inong, leubeh-leubeh lom ureueng inong hamil. Bèk lagèe keujadian di gampông lôn tuan. Kheun lé peurumoh. Bang, lôn hawa that bajèe daster saboh lôn bloe. Meusoe, hana meusoe siteungoh, meunyoe péng dibi ka siteungoh. Atau meunoe mantong, hana bloe bajèe kan, neubloe ija, biji jilun cok keudroe bacut-bacut rumoh. Meubang, neubloe ija nyang teuba bacut neubloe, nyang gèt bacut neubloe apa? Alah, keupeue gèt-gèt that. Ingat dia hana hamil, hana dapat ulèe, dapat péng mantong. Ban geupuwoe ija bajèe kampang teupông. Geucok lé peurumoh deungon meulinang-linang di mata. Beugitu neugeucok bajèe geusok, boh bayangkan inong teuka sikureueng buleuen hamil, geusok bajèe hamil dari bang teupông, geujak u peukan sare mata gob di inong geutanyoe, dibaca dihisab nyang na bak pruet beurat beureuséh 50 kilogram. Nyan berarti lakoe hana seutia. Ha? Lakoe hana seutia. Ka. Peurangô nyang keulhèe, ureueng inong nyan geubôh nan deungon peurangô kaméng. Nyan nyang gèt. Kiban gèt Teungku, ureueng inong peurangô kaméng nyang peurtama sekali disiplin, jaga watèe, hana boh watèe. Bukti jih kaméng jideuh tiep seupôt hana payah seutôt lagèe iték, jatah jitamong lam ueh. Nyan kan? Teungku peue neupeugah kaméng disiplin? Kaméng lam landôk dong 6 buleuen hana iwoe meusigoe lagèe nyoe. Kaméng landôk hana si. Igob na tugaih gob, tugaih jimaroe. Nyoe kaméng gob, kaméng biasa, kaméng biasa. Óh lheueh nyan kaméng jeumot, ci neupeurati lé droeneuh, walaupun panteue kaméng nyan neupeulito deungon gèt, apabila ini, kita sampung ya. Baru ini. Nyan tanda kaméng jeumot. Ureueng inong jeumot kreatif, geuteupeue pula bak reuteuek sibak dua lingka rumoh, bak piek sibak dua di lingka rumoh, dan dang tu'oh lakoe ka masak gulée mamèh. Geubri Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalatu wassalamu alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina. Mantong kaum nyang berbahagia, leubeh dan kurang ulôn lakèe meu'ah. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.